Wetso madume primaring ya tsatsi la laboraro dikgang ke tsa Botswana Television tse re di gasang ka tlhamalalo tota go tswa toropo kgolo Gaborone nako e le bosupa mo phatleng kopana le nna Benson Putego mme jaaka gale bongwe ke bobedi Mio fano ke go sgongwe yo tla bonga go neela tsa metshameko Wetso re ditibulehela ka go leba ditlhogo Bani ba lebogela puso go bo metsi ya bone ya akareditswe mo go etla gelwang diofisi tsa mapodisi Go tlhoka jwa maranyane mo go fefoseng ditlhabololo mo mafatsheng bo gatelelwa. Fa mo go tsa metshameko dikgantshwane tsa lefatshe leno le Tsilletebogo le Colin Kibina Tshipi ba tsoga ba phadisana kwa kgaisano ya Lusane Diamond League. Wetso yo ranola ka puedi ya tla video Patricia Chobonyane me gare tsena mo dikganyeng lephata la thuto le tlhabololo dikitso le tshwaragane le lekala la lekgotla la ditšhaba UNICEF le simolotse maranyane a e-learning passport a tla thusang go itebaganya le dikgwetlho tsa mahama wa thuto maranyane a e-learning passport go kailwe a tla fa baithuti boikarabelo jwa go ithuta ka nako ya bone fa ba le kwa malapeng maranyane ao a dirilweng ka tsela e ka kgonang go bereka le fa go sena internet a simolodisitswe kwa sekolong se segolwane sa Mogoditšane Senior ke tona wa thuto le tlhabololo dikitso Dr. Douglas Letshola Thebe ke letleletswe somolokae o na le ko Tshwaragano e ya puso le lekgotla la UNICEF e solofetse go tlhomamisa gore bana botlhe ba nna le thuto ya boleng segolo jang go itebagantswe le bana ba metse e kgakala le ditlamelo. Maranyana a tsile go oketsa boleng jwa dithuto tse bana ba ntseng ba di fiwa ko dikolong ka jaana a fa baithuti sebaka sa go ithuta kwa lapeng ntleng le makgwere ape. The implementation of the Botswana National Digital Transformation Strategy through the Smart Sport Village Connectivity Project for internet access as well as provision of laptops and gadgets by the Go simolola maranyane go relela dikolo tsa lefatshe leno ka smart boards le go neela baithuti di laptops go tla tsisa katlego ya e-learning passport mo gape go tsile go rotloetsa lenaneo la thomontsha le le buang ka go fetola dikakanyo le ka fa re dirang dilo ka teng. Reset and reclaim agenda, the reset and reclaim agenda, components of the mindset change and digitalization ya re changing. Go dirisa e-passport moithuti o tshwanelwa ke go ba a ikwadisitse mo maranyaneng go dira seo. It is set to revolutionize education in Botswana. By aligning with the national curriculum, it supports formal and non-formal education. Maranyana a tla tsenya sa bana ba se rutwang kwa sekolong se se tla thusa fela thata go tla nna le metlobo ya dibuka ya maranyane diteko le tsotlhe tse di tla thusang go dira thuto go nna motlhofo mo ngwaneng. Interactive learning materials from lessons to quizzes, all accessible on computers and mobile devices. Maranyane a se tsana me mafatshe a ka tshwara masome a mararo le bofera bobedi lefatshe ka bophara go akaretsa lefatshe leno. The learning passport is one of the tools that is going to enhance and improve academic performance in our students. We wish to assure you and reassure you as our critical stake. Se se tsile go tlhabolla maduo a dikolo a ditlhatlhobo mme re le lephata la thuto re tla re tlhomamise gore re tla tswelela ka go dira mananeo a tshwana le a maranyane a e-passport a tla thusa lefatshe leno go phadisanya le mafatshe a mangwe. Of the Botswana Learning Passport, therefore, marks a great digital transformation in our journey to reform our education to be globally competitive. Maranyane a e-learning passport a solofetsa gape go thusa bana ba ba sa fetsang dithuto tsa bone go relela lefatshe leno. Ke letleletswe Somolokae Botswana Television Gaborone. Me Tenjiwe Ngcobe go tsweng kwa lefatsheng la Zimbabwe le bana ba gagwe ba le batlhano ba kopantswe le lesika la bone kwa motseng wa Lepokole kwa kgaolong ya Bobirwa mme ba tlanelwa boagedi jwa lefatshe leno mme Ngcobe ntse e le motshabi mo Botswana mme a nna jalo kwa kampeng ya batshabi kwa Dukwi Mamosisiska Kapego. Lefatshe la Botswana ke legae la batshabi ba feta makgolo a ferang bobedi go tswa mo mafatsheng a Zimbabwe,
Democratic Republic of Congo, South Sudan le a mangwe. Kampa ya batshabi ya Dukwi e simolotswe ka ngwaga wa 1978 mme e fitlhelwa ka bophirima jwa toropo ya Francistown dikilomitara di ka tshwara 126. Kampa eo ke gone kwa go tlhokometsweng batshabi ka dijo, bonno le tse dingwe. Pošeng lephata la molao le kopile batshabi go ikopela boagedi mo lefatsheng leno go akola tsotlhe tse di neelwang baagedi. Ga ba re gorogela ja ba nna bonthabongwe jwa rona amma ruri e nne bonthabongwe jwa rona ba seka ba thaela dipe tse di ba tshwanetseng tse leng go le rona di a re tshwanela. Methenjiwe Ncube o gorogile mo Botswana ka ngwaga wa 2008 kgwedi ya Motsheganong mme a isiwa ko kampeng ya Dukwi. O ne a boela Lepokole kwa mme mmagwe a tswalwang teng a nna ka diteseletso tsa nakwana go fitlhela ka ngwaga wa 2013 diteseletso tseo di emisiwa. O ne a boela Dukwi mme morago ga dingwaga di le 11 ke gone jaanong a boelang Lepokole go kopana le ba masika le ditsala. Ke kgaolo ya rona re tshela ka leruo ba rotlhegela ga re ba rui ba gale le gale mme ne ke re yalo ke re ha mongwe a ka re potsanenyana yo mongwe a re nkuhale yo mongwe a re sele le ena a tsene mo go rona ka mafolo ro oketsegile ruta gote bana ba 6 mme le mo go goketsa gore o itumetse thata ka gore ga a itse gore ba taba mo tsholetseng ko sekolong kako ha gongwe 100% ya no wa go tola ke tshwantse ka bua ke le proud gore kwana ntse a le teng ne se mmua tsholetseng ko go. But we thank you for hosting her ka diemo le di-conditions tsa na le mo go tsona. Puso le bana le seabe e tsweletse ka go baya seemo leitlho le go ema nokeng thulaganyo e ya go tshwaraganya masika le batshabi monogae e tsamaya sentle. Tse re simolodisitse thulaganyo yotlhe ya gore dipampiri tsa bone tse di rurifatsang gore ke Batswana ba nne le omang di nne teng. Ba tshotse tse dingwe ba emetse hela gore ba bitswe ko immigration ba tle ba neelwe setlankana sa bone sa gore ba mo gae. E ne ya re ngwaga o fetileng kwa bokopanong jwa bobedi jwa batshabi lefatshe ka bophara kwa Switzerland, Botswana ya itlama go sala morago ditsetlana di le 4 go tokafatsa matshelo a batshabi. Nngwe ya dintlha tseo ke go baakanya molao o lemogang le go laola batshabi gore o neelane le ditiro tsa mafatshe a sele. Mamusi Siska, BTV News, Lepokole. Ramolobogisa Ncube le ba lelapa la gagwe mme ga re tswela ntse le kwa kgaolong ya legare mo palamente wa Sosong re Obrile Saso o lebogetse go akwa ga diofisi tsa mapodisi kwa motseng wa Mosolotshwane a supa fa dikago tseo di tla thusa go lwantsha borukutlhi jo bo ntseng bo tshwenya ka jana banni ba tla kgona go bega go kopa dithuso ka bogautshwane. Re le Saso yo gape le mo palamente wa kgaolo eo o buile seo jaaka na rola company lefelo le dikago tseo di tla go mo go tsone kwa motseng wa Mosolotshwane mo tsatsing la maabane. Lovemo Mario wa bega. Motse wa Mosolotshwane o dikilomitara tse di 20 go tswa mo motseng wa Shosho go gone banni ba latela ditamelo ka go harologana teng. Go ya go bega dikgang tsa borukuti kwa motseng wa Shosho e tla nna selo sa maloba ka jaanong go agiwa diofisi tsa sepodisi mo motseng wa Mosolotshwane. Mme tshwanetse gore di-30 tiro e be e simolola ke tiro e tla tsaya ngwaga le kgwedi tse di ka nna 3. Tshwanetse gore ngwaga o tlang ga o hela pele a re ya dikrisimoseng e be setse re le mo teng ga station sone sa ronase. Mme ka go rialo ne ke re ka re ya ka re bua ga se tiro e re irang Setswana ka re tlwaetse ga go tsa government mo re tsamayang re aga bone ba tla ka madi ba dira tiro eo e ba re ha dilotlole be re tsena. Kago e agiwa ka 35 million pula ka jalo mo palamente wa kgaolo a rotloetsa banni fa go dirisa sebaka sa go bereka ka nata fa ba noetse tiro kana mebereko. Police station ye ba gaetso so santa litsela gore ya o simala ka wala tsa ditiro so santa mo go ageng ya ka ete ba ya riwa yana ya go nna le ditiro ha o netswe letsogo tsenya letsogo a o dire a go re direng go dirwe go hele ha o rumile tsenya letsogo o dire go hele. Police station ke re le ba Mosolotshwane police station ye ya go taka ba sepodisi jalo a mapodisi ba dirisiwe a dikago tse di dirisiwe
jaanong re lese go thola re ntse re re ga di nkame ke tsaya ke re ta simolola go itshwara sente batsadi ba rona ba ta kgona go ba robala ka lebaka la gore ke dumela gore police ha ele ha gona monana ope o ta batang go tsenya batsadi dingalo dilo tsa rona di tata ka gore ga re ka ke ra senya re sa le 4 tona Lesaso o ne gape a lekola ka go e tsweletseng ya kokelo gone mo motseng o. Love Mo Mario, Botswana Television, Mosolo Tsani. Ha re tswela ka ditlhabololo tsa dikgang tsa sepodisi ba ne ba hukuntse le metse mabapi ba re ba leboga puso go menagane go bo motse wa bone le ona wa akareditswe jalo mo go e tlagelwang diofisi tsa mapodisi banni ba re ba botlhokatsebe bo tla hokotsega kwa kgaolong eo mme ebile le bone fela jaaka metse mengwe kgaolo ya bone e tla tlhabologa ka jaanong e tla kgona go ngoka babeeletsi ba buile se ka nako ya go simolodiwa kago ya ofisi ya mapodisi kwa hukuntsi pego ka Neo Mudungwa. Kago e simolotswe ka go lema setlhare se le bokao jwa gore kgaolo e jaanong e tla bo e babalesegile botlhokatsebe e tla nna dikgang tsa maloba go gontse e teng mo kgaolong ya rona batsadi bane yaanong go mo go tla dira gone gore ha re nna le mapodisi a palo e rileng go kgone gore go kganele dikgang tse dingwe batho ba tshabe ba ke ba tshwarwe ba tshabe gore ha dikgang tse dingwe ka gore yaanong e tla bo gona le bodiredi jo bo rileng se sengwe gape se re tshwanetseng re se itumelela mo kgaolong ya rona ke gore mapodisi ba ntse ba lela ka maroko ya ka hukuntsi bile le motso ke dumelang gore o hagare o dukulogile ke matšheng go na le di-settlement mme ke dumela gore go tle go batho go halela gore ha go nna le sengwe se gongwe le jaaka re itse gore dibara di dintsi gone mo motseng o borukuthe gantsi bo diragala gone ko nthata kana bo simologa gone ko nthata mme ke dumela gore sepodisi tabe se le gaufi jaanong ka dipalo tse di oketsegileng. Police station ya go tla re tsa gore ya go create di-opportunity tse dintsi batswana ba bangwe ga ba bereke le nna ke le moteng ke sa bereke ga ya go dirwa ya go simologa ka kago hela ya agiwa ke tsa gore ba bangwe ba ba sa berekeng ba kgona go bereka mo di-company tse ditabe di aga e re ka kgaolo eno e itsege thata ka thuo segolo jang ya dikgomo banne ba itumelela gore kgaolo e jaanong e tla gatela pele ka dilelo metsentseng di ba utswela leruo di tla tshabela kgakala le magodu wa dikgomo magodu ba ba re senyetsang ba ntse ba ipusa he go ra gore gongwe ke bone hela ba gongwe ba sa itumelang tsatsi la gompieno ba bangwe rotlhe batho ba re ntseng re lela ka go senyediwa re itumetse engwe ya police station tse gore re di nesta pula di ke gore thusa thata mo kgaolong ka gore tshane a le nosi o ntse a sa kgone go ka khabara mafelo a otlhea mme yaanong ke dumela ke re ga e tsile jaana e atumetse setšhaba go raya gore dithuso di tla bonagala sentle di ya ka bogautshwanyane ko bathong kago ya ofisi ya sepodisi le matlo a mapodisi go solofela fa e tla thusa kanamiso ya ditirelo tsa sepodisi. Neo Mudungwa, Botswana Television, Hukuntsi. Re ntse re go lebile ba rialo mapodisi ga ba setse ba go fota o tla o ja lebidi mme ra tlhatloga re leba kwa godimo kwa kgaolong ya Tswapong mme re leba kwa motseng wa Lerala kwa kgaolong yone ya Tswapong kwa le gone motse o e leng mengwe e sogofetseng ka jaana e tla agelwa diofisi tsa mapodisi banni ba Lerala ba re dikago tseo di tla ba namola mo borukutlhing jo bontseng bo ba jesetsa mo kgwebedung kwa motseng o segolo jang bogodu jwa leruo Mamosi Siska ka pego ba itumetse hela thata ko Lerala Maunatlala ba itumeletse #RePusha28 re itumetse thata tota ga ra bulo go batla dithuso tse di tshwana le tse go tswa ko moragorago re ntse re sokola gore ne re lo tsena bo bona gore bana ba modimo ba sokola ba go legilwe ke leina gore sepodisi ke tshwantse gore nne bona ba ba re sireletsang ka ntata gore ne ba thaela le ha ba diralang teng ga se gone selelo se ntseng re se lela le batsadi ba rona ka borukhuthi bo bonong bo thasetse mo motseng wa rona wa Lerala re batla gore re ka se se ta mo motseng wa rona wa Lerala re ta robala boroko
ba ya bo e le bangwe ba ba neng ba tsene moletlo wa go simolodisa semmuso dikago tsa sepodisi tse di solofetsweng go simolola mo nakong e sa fediseng pelo. Go le pele sepodisi sa motse o se ne se kopile boroko mo diofising tsa kgotla go thusa banni ba lerala. Seo e tla nna selo sa maabane jaaka lehelo le la dihekere di le 4 e tla nna lone le go tla agiwang diofisi di le bofera bongwe, matlo a le 7 a bodiredi. Diofisi tse di tla ka makalana a farologaneng go lwantsha borukutli. Go ta ga police station go taka ka di-units tse dintsi tsa maphata a farologaneng a sepodisi le ba ba sa apareng uniform yalo ba re ba bitsang bo detective ma CID le mapodisi hela ka dikitso tsa bone jalo ba ba rutetsweng bone bo gender go thothomisa melato ya gender violence, gender based violence le gone go thothomisa melato ya stock theft. Motse wa lerala ke mengwe ya metse e gateletsweng ke bogodu jwa leruo. Mo nakong eno dipalo di supa fa go simolola ngwaga ono go tsana kgwedi eno ba setse ba kwadisitse dikgang di le 10 le bofera bobedi fa go tshwantshangwa le ngwaga o fetileng ka di le 11. Mamusi Siska, BTV News, Lerala. Haile gono suban se gona sa ditshwantsho di kgang tsa Botswana Television primaneng ya tsatsi la laboraro. Tona wa ditheletsanyo dikitso le maranyane re thulagano Merafe Segoko a re go botlhokwa go itumelela phetogo e dirilweng jalo ke maranyane ka tlhabolotsa lefatshe le gone go thusa batho go bereka kana go dira ka go akofa le gone ka bonatla. Re Segoko yo gape le mo parlamente wa Tlokweng o buile se kwa moletlong wa pulo semmuso ya beke ya go ipelela maranyane kwa Tlokweng Maabane. Ke o buile ra dipotsane wa bega. Beke e ya go lemoga botlhokwa jwa maranyane ke a bohelo mo meletong e neng e tshwere ke lephata la ditheeletsano dikitso le maranyane ya go ipelela diphetogo tse di tlisitsweng ke maranyane. Baithuti le bana le seabe go tswa mo mogameng o ba ne ba phuthaganye go tshwara dithutopuisano ka dithabololo tse dišwa tse di tlisitsweng ke maranyane le go taka ditharabololo tsa dikgwetho tse di lebaganeng mogama o. Microphone and the iPad I'm using are technological innovations, underscoring our daily dependence on technology. Technology is able to bridge... Sone di dirisiwa se ke di dirisang go bua le lona ke tsa maranyane. Gompieno re reka dithoto re le mo malapeng ka maranyane le sekolo tota malatsi a se tsenwa ka maranyane. Video calling and attending video lectures that have all been made possible by inventions of the internet as a technology. We see the growth of artificial intelligence, where machine classed as robotics are programmed. Malatsi a ditiro tse dingwe di dirwa ke diroboto. Baithuti ga ba tshwanela go salela morago ga lehatshe le thabologa ka dikitso tse di kwa godimo tsa maranyane. Students cannot afford to be left behind in such a development. Hela rase go kgothagisa baithuti ka borai jwa go dirisa maranyane ka tsela tse di sa siamang. Social media platforms like Instagram, Facebook and X, well, formerly Twitter, which were originally... Maranyane tshwana X, Facebook le Instagram a maikelo a one e neng le go kopanya batho a dirisiwa ka tsela e sa siamang mo malatsing and on numerous occasions leading to depressions of juveniles. Baithuti ba ne ba bua se ba se ithutileng kwa dithutong tsa maranyane. Science ka Setswana re bitsa maranyane ke yone e le reng e re thusa in innovating new items that make our lives easier. It correlates with technology. I spend a lot of time with social media, but mostly it's for study things, and then some other times to start a business. When I grow up, I want to be a neurosurgeon. I feel like it's okay to continue the medical. Ha ke gola ke batla go nna ngaka ya boboko ka gore mo Botswana dingaka tsa mohuta o di palo potana. So it would be helpful and innovative to encourage other Batswana as well to engage in. Re se go gwa re bana le seabe ba mogama a maranyane ba taka ditsela tsa go dirisa maranyane ka tsela e sa kgotheleng tikologo. Ke o lebogela re dipotsane Botswana Television Tlokweng.
dialogang di le 47 47 tsa lenaneo la ipelegeng go akaretswa di tse 5 tsa lenaneo la nyeletso lehuma di ne tsa loga mo lenaneong le le šafaditsweng la ipelegeng kwa letlhakeng mothusa mokwaledi wa lepata la dikgaolo le tlhabolomagae mme Tshepo Kebakile a re ipelegeng yo tlhabolotsweng kana yo šafaditsweng ke kgatelopele e tona e rutang batswana ditiro tsa diatla ka go farologana mme seo se ba fa sebaka sa go tlhabolola matshelo a bone. Lizzy Class o apega go atlega mo maitamong a go nna tšhaba ikaegileng ka dikitso ke se puso itebagantse le sone ke ka mo itse re ntshwetsa go thabolola lenaneo la ipelegeng ka go rutuntsha bodiredi jwa lone go ithutela ditiro tsa diatla ka jalo baithuti ba le 42 ba sa tswa go aloga mo tirong tsa diatla go tswa kwa metseng ya ditshegwane le malwelwe le ba le batlhano go tswa kwa lethakeng ka fa tlase ga lenaneo la nyeletso lehuma. Lenaneo le la ISDC le tsamaelana le yone ke dilo tse di leng gore di ikaegile ka thabololo bodiredi go ikemela ka dinao le itsholelo e akaretsang bothe go tokagatsa ditirelo tsa selegae e le nngwe ya maiteko a go tsosolosa itsholelo e ikaegileng ka dikitso yone economic knowledge based economy gore e te e kgone gore ka yone e akaretse mongwe le mongwe. We want to provide an opportunity for beneficiaries of the ISDC and poverty re batla gona dialogane sebaka sa go supa dikitso tsa banannatso re batla gape go bana kgothatso jaaka ba simolola leeto la bone le le fetogileng fa ba simolola mosepelo a bone mo go tsa kgwebo as well as unlock their future in entrepreneurship. Le fa go ntse jalo dialogane tse di ruteditswe go tsa dithuto tsa bone ka thoafalo go thusa go thabolola matshelo a bone. Kitso e le neetsweng ye le amogele le be le nne le toto ka gore go ra boikarabelo mo go lona mme dilo tse ga le na le tsone le tla dira gore ka moso le isemetse ya lona ko pele. Kgwebo tsotlhe tse lang go tsena mo go tsone tse di tla le tlisetsang letseno le di tseye ka tlhwagalo le iphape mo dilong tsotlhe tse e leng gore la itse gore di ka le ntsha mo tseleng le nne dikgantshwane tse e leng gore goromente o ka tsoga a di emisitse gale puso ya Botswana e di emisitse gale re nyamme le dirile. Mme banana ba na le go hekediwa ke dinotagi di diritibatsi ne ke le kopa gore le ka re le ka nama le iketile ka tsone ka gore di dira gore le tse ditshwetso tse e leng gore ka moso ke maikothao hela mo go lona. Dialogane di rutile go nna sekao mo setšhabeng go supa botlhokwa jwa thuto bogolo jang mo bananeng. Lizzy Class, BTV News, Lethakeng. Re tswela dikgang tsa rona ntse le mo dikganyeng jalo tse di amanang le diofisi tsa mapodisi motse wa Tshobokwane kwa kgaolong ya Gantsi le ona o akareditswe jalo mo go etagalang diofisi tsa mapodisi Lesego Mokwaisi wa pega. Etso ga gona le gaele molatori ne le di atametseng ka jana re tla bo re tswella le tsa mafatshe a sele mme ga re tswella le tsone tautona wa pele wa Amerika Barack Obama le mohumagadi wa gagwe Michelle Obama ba supile ke monokeng ya bone mo ntlhopheng wa botautona mme Kamala Harris. Bobedi jo bone bo tsene phutego ya sepolotiki ya Party ya Democratic kwa Chicago ka la bobedi kwa ebileng ba tlholega gone. Harris yo mo nakong eno e le mothusa tautona wa Amerika o ipaakanyetsa jalo go tlhatlhogela kwa maemong a go lwela botautona jwa lefatshe leo mo ditlhophong tsa lefatshe leo tse di tla bong di tshwerwe ngwaga ono kgwedi ya ngwana a tsele. Fa ka fenya e tla bo e le ene mme wa ntlha go nna tautona wa Amerika gape le motho montsho ebile gape le motho wa letso la kwa Asia. Tautona wa pele Obama a re Harris o ka tsa diphetogo tse dingwe gape kwa lehatsheng leo. Kamala Harris o nnile le ipapatso ya lebaka le lekhutshwanyane ka ke gone a nna ntlhopheng morago ga gore tautona wa lefatshe la Amerika Joe Biden a ikgogele morago. Harris o solofetse go amogela thomo ya botautona mo tsatsing la kamoso. Etso molotsana o ka mona tjana ona ke o thobisang khutwana sa tsa metshameko me kgaitsedi ke go segonkwe o Malala a laotswe kgaitsedi ya motho.
Dumela Benson, ke dumela gore o siame Raitso. Ga kwa tjiwa. Ga kwa tjiwa go tlhilele ke setso sa rona rra. Tla ka go leboge Benson me kere madume we tsotlhe ja sa tlhalositse yo fano ke go sogongwe o tla mga go nela dikgang tsa motshameko e letsa Botswana tonight. Me ka go letlhe a re tsena mo go tsone re simolole ka e kwa setlhoeng. Mampudi wa di-Olimpiki wa lebelo la 200 meters le tsile tebogo le khola dikibana tshipi ba tla phadisana kwa kgaisano ya Lausanne Diamond League ka moso kwa Switzerland le tsile tebogo o tla bua le kana mashetla le batebogi ba kwa America Fred Kelly, Arion Nathan le Johnson Fabule. Lebelo leo le tla teboga metsotso le lesome le bofero bobedi pele ga nako ya lesome le tota pele ga nako ya lesome ka la bone bosigo. Khola dikibana tshipi ene o tla phadisana mo lebelo la 400 meters abapola na le motabogi wa kwa Zambia Muzala Samukonga yo a gapileng seetsele sa bronze mo lebelong leo la kgaisano ya di-Olimpiki metsotso le mene morago ga nako ya bofero bobedi bosigo. Faratswelela moakamedi wa lekgotla la Botswana National Olympic Committee tla ge ga sitsiwi a re bana le bogole bana le bokgoni jwa go atlega mo metshamekong ka le bone bana le talente ga sitsiwi buile se kwa pulonsimuso ya dikgaisano tsa dikolo tsa bana le bogole kwa Motšhudi a re tlogolo go ntse ka kagiso molelekwa. Dikgaisano tse di tshwere ka fa tlase ga sethogo se reng thotloetso ya metshameko go eng go setšhabeng se se tekanetseng go sa kgathalesege gore a o sela ka bogole. Metshameko e kailwe e na le bokgoni ja gore bolla batshameki le batabogi ba thwathwa ba lefatshe leno. Our athletes have contributed greatly for this. Batshameki ba rona ba diretse lefatshe leno go le go tona thata re ba re leng sone ka bone. Ke ka mo lengwe la matshego a Special Olympic le lenonotshang bana le bogole le re ra kgona re tla kgona. Mo boemong jwa Botswana National Olympic Committee re lemoga seabe sa Special Olympic ka e re bolotse talente mo batshameking ba ba tshelang ka bogole mme re lemoga tiro e ntle e ba e dirang. Nurturing talent, we do recognize the job that they continue to do. Dikgaisano tse gape di kailwe e le nngwe ya maitamo a puso ya go akaretsa bana le bogole mo motshamekong. Policy e sa tswa go itisiwa ga moragonyana mme ebile re itse gore gape ga moragonyana puso ya rona e na saena mo go the United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities mo go teng re e bitsana re re UNCRPD ke molao tsamaiso wa UN gore re tshwanetse re dire yang le bana le bogole mme selo se sa re itumedisa tota re tshwanetse re se lebogele gore e be le gore puso e dirile that response ya go bona gore ba inaakanye le dithabololo tse di teng mo lehatsheng. Re ipelela bana ba rona ba ileng gore re tsa gore ke bana ba ileng gore ba na le bokgoni gate disability is not an ability jaaka le ba bone hela gore ba kgona gore ba dire se se dirwang ke ngwana mongwe le mongwe ba kgona go ama fatsheng jaaka se buisa letsatsi se buile gore ba ne ba tswa Germany ga se Germany hela ba tswa bo Greece ba tswa bo USA ba tswa bo China ba sa boe hela ba tla ka di medal tse di harologaneng so bana ba kgona ba gaetso le rona ba tsa dira le rotloetsa gore ko malapeng le ne re ga ngwana super talente ya gore ke kgona se re mo rotloetseng ba gaetso. Metshameko e tswa re lanta morago ga thagoga ga se ga ja sa COVID-19 ka ngwaga wa 2020 mme ngotile batshameki go tswa go dikolong tsa kgaolo ya South Central di akaretsa thuto boswa Mokgosi batlwa kwa National le Dumang Primary Motswedi Rehab Center le Segale magareng ga tse dingwe. Batshameki ba tagaisana metshameko ya mabelo kgwele dinao le volleyball. Dikgaisano tse di simolotse ka mosupologo mme di tabela ka la bothano. Kagiso Molele kwa PTV Sport Motšhudi. Faratswelela mokgatlho wa Unami Mhotsa o re bolotse semmuso lenaneo la Thanya Monana le maikaelelo a lone e leng go rotloetsa le go thusa banana ba ba tswang mo dikgaolong tse di sena ditlamelo mme ba dirisa motshameko wa golf go diragatsa seo. Lenaneo leo le simolositswe semmuso ke barulaganyi ba mokgatlho o mosongono mono ga borone kwa FNB World of Golf a rutlwe Pako Streke le Khomotso Sefako. Fa a simolodisa lenaneo leo semmuso mookamedi wa mokgatlho Unami Mhotsa a re lenaneo leo le tla kgaogangwa ka dikarolo di le nne tsa dikgaisano tse pedi tsa National Golf Tour Botswana Golf Week lenaneo la go kgobokanyetsa batshameki madi ga mmogo le la go ruta ka motshameko o le ditsela tse di farologaneng tsa botshelo. The second SDG that we'll be touching is creating access to
good quality education. So this is through the professional development activity. Re leka go supa gore motshameko wa golf ga se motshameko fela mme o ka dirisiwa gape le tsela nngwe ya go ka bakanya itsholelo le go thama mebereko. Ka jalo re leka go supegetsa lefatshe la Botswana gore le lone e ka nna lengwe la mafatshe a tsetsang banni ba lone ka motshameko wa golf e seng go remelela fela mo go fatlhoseng batshameki. Communities in Botswana and other African countries, we are going to be reducing that inequality, because those people that are in the underserved communities, most of the time they don't have access to the information that the people that live in the affluent neighborhoods and communities have. So that is all that we will be doing. Our doors are always open. We are willing to provide her with access to our networks as well as skills and knowledge transfer, because at the end of the day we do have Dikgoro tsa rona di butswe re itlamile go mo thusa ka go mo tsenya mo go bao ba re dira le bone ga mmogo le go mo fa dikitso le dithutego tsa di thokang go fitlhela maikaelelo a gagwe. There is an actual program called Sport for All that has been going around the country. Re jaaka motshameko wa golf o tsweletse ka go tshamekwa mo noga mme o isuitse go lekalo mo Hatshara motshameko o na le bokgoni jwa go thama mebereko le go nna le sabe mo go tswakanyeng itsholelo ya lefatshe leno. We are trying to show that golf is not just a sport. Re ikeletse gape go nna le sabe mo go tsa kgodiso itsholelo sa ntha e le go rotloetsa botsogo jo bo siameng le go tshela sente. Re dira jalo ka mananeo a re a ipeileng pele. Sa bobedi e tabo e le go netefatsa fa banana ba bona tshiamelo ya dithuto tsa maemo a go godimo. Re dirisa lenaneo la rona go kgogana dikitso le go ruta ka motshameko o ga mmogo le ditsela tse di farologaneng tsa botshelo. For the Botswana Golf Week. We also aim to create a space for youth, athletes, young entrepreneurs, youth-serving organizations to socialize and network with the Botswana golfing community. Maikelo a mangwe a rona ke go fa batshameki le banana ba mo dikgwebong ga mmogo le ba mo ditirong go nna le sebaka sa go ka kopana ba ta go kgaogana maele le dikitso le bao ba amega mo motshamekong wa golf. Unami Mhotsa Fundraising Golf Day. We're hoping to take it outside Gaborone. Like she has mentioned, we have so many golf courses in Botswana. Lenaneo leo la Thanya Monana le tla simolola ka kgaisano ya go kokoanyetsa Unami Mhotsa madi a tla mo thusang go ipaakanyetsa le go tsenela dikgaisano tsa mafatshe ka go farologana. Pako Sterek, PTV Sport, Gaborone. Mega gore a lo di kgantsa motshameko tsa nako eno di wela ka tsela ntseng jalo wetso a re bore kopana kgante jana ka nako ya bofera bongwe ja tla go dinela ka puo ya Seesemane mme ke re wetsotlhe a re tswelele ka go tšhentšha dikakanyo maikutlo ga mmogo le boitshwaro ka sona sebaka a re bo re lebelle ditlhogo gape le Benson. Tšhentšha se a madihela. Tšhentšha se a madihela re. Tholeno kgona go tšhentšha. Ka boammaaruri. Wetso a re pele re kgaogana ke boe ke go gakolole tse di neng di goga ko pele. Bani ba lebogela puso go bometse ya bone ya kareditswe mo go e tla agelwang diofisi tsa mapodisi. Botlhokwa jwa maranyane mo go hehoseng ditlhabololo mo mafatsheng bo gatelela. Tsa metshameko dikgantshwane tsa lefatshe leno le Tebogo le Colin Kibina Tshipi ba tsoga ba phadisana kwa kgaisanong ya Lusane Diamond League. Wetso ne di kalo di kgantsa rona ga di go fela nako ke yone ya bongile mabifi ra go hela kwa go ba Tepolwapi moragonyana ga metsotsonyana e mebedi ke tla bo ke na le puisano hano le ba le phata jalo la tsa tikologo ba re tlala ka dintlenyane. Wetso tloga gale modisa go mo bollana tso thupa ya tsone yone re kgetla die a nne kagiso. Betso madume nka mogele ka seemo sa loapi nna ke Faith ke Tshabile sontsho sa loapi sana kwa gompieno supa ga go apogile mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno mme le mo go lalabone le gone re soletse re go tswele go ntse go apogile lefatshe leno ka bophara mo maphakeleng gone go ikutlwatsa go le tsididi ko dikgaolong tsa kgalagadi borwa bothaba kgateng kwening borwa jwa kgaolo a le gare le bokone botlhaba ka selekanyo sa boraro go yeng go go bosupa mafelo a mangwe a lefatsheng gone re soletse re go bogole mololo ka selekanyo sa bohera bobedi ko le tlhakane Suapen le ko Maitengwe go yeng ko lesome le motso ko Qade le Gantsi mo tsekologong gone re soletse re go ikutlwatse go le bothitho
ko Ganzi Kgalagadi borwa bothabakgateng le kweneng ka selekanyo sa 27 ko Veda go eng ko 30 ko Lephephe, Good Hope, Gaborone le Oliphants Drift. Fa dikgaolo tse dingwe mo lefatsheng leno gona re soletse re go bo go le mogote wa selekanyo sa 30 le motso mo mafelong ka bontsi a dikgaolo tsa borwa jwa kgaolo a le gare le bokone botlhaba go eng ko 32 ko Kasane. Ha re lebelela melwana ga e sha mo nakong ya gompieno e supiwang ke mebala e mehibidu e bonala mo mafelong mangwe a dikgaolo tsa Chobe, Nhabe, Ganzi, borwa kweneng le borwa jwa kgaolo ya legare. Mme mogola ka moso bodiphatsa jwa gore melelo e shang e tswa mo taolong bo go godimo mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno. Jalo he setšhaba se rotloediwa go tshwara molelo ka kelothoko. Mme fa re tswela ka seemo sa loapi re lebelela ditoropo tsa Aforika re soletse re go bo go thibile ka bontlhabong ko Antananarivo le ko Gqeberha ka kgonagalo ya pula ko Gqeberha. Fa ko Nairobi gone re soletse gore go bo go thibile ka kgonagalo ya pula. Re soletse re go bo go banla dibata tsa maru ko Dar es Salaam le ko Luanda. Fa ko Windhoek le Cape Town gone re soletse re go bo go apogile. Re ntse re le mo ditoropong tsa Aforika re soletse re go bo go thibile ka bontlhabong ka kgonagalo ya pula ko Addis Ababa le ko Monrovia. Fa ko N'Djamena gone re sologetse kgonagalo ya pula ya diphefo le dikgadimo. Re soletse re go bana le dibata tsa maru ko Khartoum, Tripolis le ko Rabat. Fa ko Cairo gone re soletse re go bo go apogile. Ke sone seo se mo sa loapi a nne boroko.